Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng we Saint Peter Claver ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint Peter Claver nø Spain móngdàn taqkèní rvmá wavm we dø̀ngku tiqrvpcè íe. Barcelona wamà shvnvng taq vl yà ngì. Angò lvpat 20 nǿng taq Jisu shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì. Angò zùngmàng lvpat novitiate dv́ng bǿà mèpvng Saint Alfonso Rodriguez ò dvtú we vdòng Jisu zùng gòngchit roq we bv̀nlì kèní dvzømshì yà ngì. AD 1610 nǿng American móngdàn rvwè zàng í we Cartagena svng tuqá mì nø shvrúngshú vyā svng kvmshì yà ngì we gø íe. Ang taqkèní Negro dvcì rì dvhø̀ dvbùshv̀ng bv̀nlì svng 44 nǿng døp dvzaqshì yà ngì we dvzaqshì yà ngì. Webvt taq Negro dvcì rì nø vshuq dvcì rì í yà ngì. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Betty King Africa nø nvmv́m vhǿ mò nø weshvrà taq vshuq rì ku vl vdù yà ngì. Wedvcì rì taqkèní vsvng tiqmaq nø v́m aq mvzvng dvkøq wàng vkǿn we taq shì we gø vhǿ mò we nvng shvnip shvnar we vdòng taq lvpat rì gvzà zíshì yà ngì we dvcì gø íe. Weshvrà kèní angmaq kaq svng America dvn svng shø̀ lò nø shvlut ráà we gø íe. Saint Peter Claver nø nv̀mlat we dø í we svngbv̀n dvcì rì kaq shvlut we shingmùng vsvng tiq gǿ gø í rèí. Saint Peter Claver taqkèní we Negro vshuq dvcì rì kaq svng shvlut nø vsùng we bv̀nlì taq dvzaqshì rèí. Saint Peter Claver taqkèní we Negro vshuq dvcì rì kaq svng shvlut nø vsùng we bv̀nlì rì taq dvzaqshì yà ngì. Angmaq kaq svng kv́mnøt tvrà rì shvngøt dvtú nø gálòng svng dvtana ráà we gø íe. Ang taqkèní Negro dvcì gorø 300 rvzé gǿ svng tìløp kv́mà rá. Saint Peter Claver nø mànarnar bv̀nlì wá dvzaqshì we tiq gǿ gø íe. Ang nø wedø wedø vshuq dvcì rì vl we rvgaq rì svng vriqò nø dvbùshv̀ng bv̀nlì wa we mvtaq cv̀mré rì kaq vsùngò we nvng tìløp kv́mà we bv̀nlì rì taq dvzaqshì we tiq gǿ gø íe. Wervtnø Saint Peter Claver kaq svng nø Katolik shvngø̀mré mè taqkèní ang nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we vsvng rì dvpvt vlǿmrà í we shànshér vsvng tiq gǿ ku mvcvtshì ráì we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.